Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kepada subscriber dan pemirsa YouTube dimanapun Anda berada, bagaimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja ya. Dan terima kasih sudah menonton video kami kali ini. Semoga selalu diberi kesehatan dan dimurahkan rezeki. Tentunya tidak bosan-bosannya bagi kami untuk menyajikan info seputar herbal, mudah-mudahan membantu dan insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Dan tidak ada salahnya sebelum kita lanjut, bagi Anda yang belum bergabung dengan channel ini, silahkan tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya sampai terlihat berdering, supaya Andalah yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru. Nah, dimana di hadapan kalian semua ini adalah daun dari tanaman rambutan. Tentunya seringkali kalian menjumpai bahkan sering mengkonsumsi buah dari tanaman rambutan ini ya. Selain rasa buahnya yang manis, ternyata daunnya pun sangatlah kaya akan manfaat untuk kesehatan tubuh kita. Nah, ternyata daun ini sangatlah berkhasiat sekali untuk mengobati flu dan batuk. Musim penghujan seringkali daya tahan tubuh pun menurun, sehingga tubuh mudah terserang penyakit. Nah, bagaimana cara untuk membuat obat herbal alami menggunakan tanaman daun rambutan ini? Kita cukup sediakan 5 lembar bersih daun rambutan dan kita rebus dengan takaran air sebanyak 2 gelas. Teman-teman di rumah, rebus hingga air rebusan tersisa menjadi setengah ataupun 1 gelas. Nah, flu dan batuk ini sering menyerang saat sakit batuk. Pernafasan pun terasa tersiksa sehingga membuat kita tidak nyaman. Jika selama ini saat batuk dan teman-teman mengkonsumsi obat batuk, maka teman-teman cobalah untuk mengobati dengan cara alami ini, yaitu dengan air rebusan dari daun rambutan ini. Salah satu obat alami untuk mengobati batuk adalah minum dari air rebusan ini. Setelah air rebusan tersisa menjadi setengah ataupun 1 gelas, kemudian kita tuangkan pada gelas, kita didihkan dan kita dapat mengkonsumsinya secara rutin 1 hari 2 kali, pagi, sore ataupun malam menjelang tidur malam. Baik teman-teman, mungkin itu saja tips sederhana dari kami, mudah-mudahan membantu. Jangan lupa saya ingatkan kembali yang belum bergabung dengan channel ini, silakan tekan tombol subscribe dan aktifkan loncengnya sampai berdering, supaya kalian yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru. Dan jika ada tips atau saran, silahkan komentarnya di bawah video ini. Jangan lupa video ini kalian bagikan pada teman-teman, sahabat ataupun keluarga yang mungkin saja sedang mengalami sakit flu ataupun batuk. Baik teman-teman, salam sehat untuk keluarga di rumah dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.